Ai longa I se ae te whapeane, o so tātou malosi, o so tātou poto, ia mase tō whawha ewa, na māfua ai o na tō pano e lea tua, lea so. Whawhtai lea lofa ma leanga le leo lea tua. Amerika Samoa, whawhtai mo le whae ea, lau pule lea. Po le poto, po le vave, e le mawhai o na ato atoa iai pa io Samoa, tulauia.
Tongiola, seu tele tau selu yo faiva. Ta te mimita mai Samoa, o te tari tonu foi, o tūlanga ao, o le a muri muli ie o le a pale mai. Malonga lue, ai asi mele.
ngiola se malota pale uto. Tari tonu ale wha moe moe. Wa e wha oto se ala fua mātango fie molo malota. Malota wasa. Iso na ato atoa. O lo faulai ai ma whawhita auli ma whaingata. Ia mau le tō vai. Hei, hei! Ho! Hei, hei! Ho! Sanga nei o le asui ai la au o le whātuanga. Whātuanga Amerika Samoa. Tuane lau whaamua i se o le aso o le whau i le whau. Manu ia tele lau stapena atu mo le whaingapala. Boy, you're a too, like I say, you
se sao a moa I lo whai ngā malo. Nof! Hei, hei! Hei, hei! Ua uma lo sao mo lo si singa fu le to sang. Ole ata mavai. Malo pasangi pa tai on sa. Samoa, ole
kai whaaloalo whaakai kan whalaau. O leo lea, saungi aku le mako kaualunga. Leo lea saungoa le kam sasa kuala. Fionga le ngavo kaua. O le mea lea wa o saungia, se lengi whakawa. E ku inga aku, a wale sau ngonga, a le fionga i a vui senga folawa. E se fulu wafe tala. Ia manguia le kako wasu. Lua se lau wa poa mai le fionga ia tari maria koa whaoa ai to pele subia. Ma le paretua a wale sau noanga i le paio le fionga. Kala. Ngō ngei aku aso ma le wha moe Amerika Samoa. I o ainga I ilu kakala. A o lewa si I le fale o aso mua le maunga. Ma ko wha pelea. Le la kaung whai aku le fio mai o sa kuala. Whale ngā oki malo wafsuanga msua.
Le maliu mai o malai ulu ma le whale upolu sa le munianga. Kaua inga whai kauange i le kala le vai ma le usunga. Le la makou kau mwhaiak. Pe kasi ape lua. Kauia inga whai kauange. Kala ya mu ma vea. Pa uia ai o i le pea. Lau fionga i le liko vana. Lau fionga ko ngiola. I alo mai. Le la kau mwhaiaku lau whakamali. Sau le. Mai le suinga. Mai le suinga. Sau loa. Ia o lewa fou aku le suinga. Malo. Alau ke lei. Papai. Mai le mosa, le momsa. Ia le ngaua kaungu aku le suinga malonga la wa iai le vala. Ka kouku ama le ngangu. Ia e mamalu ao ka kou mesinga. Ia o leua fou aku le momsa. Fa vevela. Si malpua. O le sua kalisua wa iai le alfa. Malo. Papai falalo. Eu fikai le ia o le malo. Ngā ua mauku aku le ufikai. O lau whakamali, lau fionga i le rikovan. O le kofā lea ua fau aku. O le kofā lea ua fau aku. Kukulunga. Vai le ie man. Ia, lau fionga i le li palmia. Whawhikai kele mo lau fsosoangi. Wha moe moe o le ngengu. Ma kou karikonga i lau whaikama. Leo le a fau aku le, whakamali. Ngā ua, kaungu aku le suinga malonga la ei. Ia o leua fau aku le a momsa. O le sua kai sua, wa iai le alafa. Eu fikai i le ia o le malo. Ko fale lau o fionga i le li palmia. Lau o fionga kui la epa, lupe sole ai, sa i lele malie le ngaoi. Oi lisi. Ia. Ia, lau sunga i le whawhengainga. Nge i o mākou sala, i o ngai whaikaule le ngengu. Leo fau aku lau whakamali. Ngā ua, kaungu aku le suinga malonga la ei. Ia o leo fau aku le amomsa. Ia,
O le sua karisua, i o le pulu makau a uma o ngā ka pengainga whaonga pongei. Ngā ua mamori aku. E uwhikai le i o le malo. Ko whale e lau sunga le whawhiangainga. Saule, so mai. Ia, lau o fionga i le sui ko wana. Ia karikongu alo mako wha moe moe o e le Isalaelu. Ala mako kakalo ku sao i le akua. Ia sanga wha manguia le akua i lau ko whama. Lau ka umwhainga. Leu a fau aku lau whakamali. Ngā ua, kaungu aku le suinga. Malonga la ei. Lea ua fau aku lea mamsa. Ia o le sua karisua. Ia o le pusa povi wa umonga. Saungia whaonga pongei. Whawhaingo fiai a kako fuafuanga le whiawe inga. E uwhikai le i o le malo. Ia, alo mai lau fionga le peleskenyo le sengake. Lau fionga ngā oke. Oi, alu le kof. Le kofale al sui kovana walak. Ia, alo mai lau fionga le peleskenyo le sengake. Lea ua fau aku lau whakamali. Ia o le suinga malonga la e ngā waru aku. Fau aku fo i lea mua msa. O le sua karisua. Ia lea ua fau aku le pusa pisupo ua umonga ka pengainga. O le uwhikai i o le malo. Ko whale lau fionga le peleskenyo le sengake. Alu. Ia alo mai lau fionga le fonga whikalai. Kala vau ale, le la kaum whai aku ringengu, e maua mai sa vai au mai ai. Le ua fau aku lau whakamali. Ia, ngā ua kaungu aku le suinga malonga la ei. Le ua fau aku le amo msa. Ia, o le sua karisua, lea ua fau aku o iei le pusa povi ua umong ka pengainga whaonga pongei. O le uwhikai, o le i o le malo, alu. I o le kofa lea, lau fionga le fonga whikalai. Ia, lau fionga le wham singusili. Lau fionga Michael Cruisen. Ia alo mai le la kaum whaiak. Lea ua fau aku le suinga alu ai. Ngā ua fau aku le suinga. Ia lea ua fau aku le mamsa. O le sua karisua, o le pusa pisupu. E uwhikai le i o le malo. Le kofale i lau o fionga i le. Sau lesi.
Oi? Ia, lau fionga, ko wha whale mawaenga engi, le sui o wese nkonge, ia lea la fōwaku alu. Ia le fionga ngai a whale mawaenga, ngā ua fōwaku le sui inga malonga la ei, o le ua fōwaku le mamsa. Sua kari sua wa ele pusa pisupo. Eu fikai ele ion malo alu. Leo ua fōwaku le kofai la ufionga, whale maweng. Wailis. La ufionga le whaila kusi o le enkelia, ia lela ka umwhayaku. Sau. Ngā ua fōwaku le mamsa. Le suinga ngā ua waku malonga la ei. Ia, alu e, le ua fōwaku ma le mamsa. Sua kari sua, wa ia ele pusa pisupo ai ufikai le ion malo. Ko whale i la ufionga. Oilis. Ia, lau fionga le whailau kusia mga ko Samoa, lau fionga le fiki, ia lela ka umwhayak. Leanga o le whainga malofa aloko i whale, ia lela. Ngā ua fōwaku le suinga malonga. La ei, le ua waku le mamsa. Sua karisua ua iele pusa pisupo. Ia, ole, ufikai le ngā ua loku. Ia, le ua fōwaku le kofa. Mela, whawhele, kamalola leo, kolfuala iei oma. Whele. Ia, lau o fionga le fonga le malo. Ia, le la mako kau mwhai walau, kau kua malo. Ia alo mai. Alo, whaftai whaaloalo ne, fionga. Lou lafo lea, sau. Malo, whaftai le, konga pulea. O lou kua lafo lea. O lou lafo kangoa lea. Ngai. Sao, malo le. Sau le lafo le si. Whaaloalo mawalunga ne, ainga sa kuala. Hal malea. Sau ia paki. Sau paki. Sau le lafo paki whaia. Paki. O lou kua lafo ngā wawaku. Ia ole sunga le ia paki. Whai ai. Lou lafo le walaku. Ya, leanga whainka ole, ngai la mai le kumua, lau fionga le limingi skao ko mai kai maki ngā, ya lango whainka le umuenga, sau, lafo leo le umuenga, sau, ya, mako whamalu aku, lau fionga le fonga ole. Le aso, le ase kaunga whainga vai wo, iei le malosio, sa kuala mwhalinga oki malingengu, i o ngapau ole foa i le kua. Ole kangaka soi fuai, ya ngongoai, ke le foi le mangao, ya e wha moe le kua malanga foai. Ya alofa mai le kua le ngei aso, fuafuanga o kukoe, ole saunginga wale kukokasi o kuila mangua, ia awai le kua mwhakaungu le manguia e fo i le viinga i le kua. Okay. Pea ngau, kalango aku se kaimi ua sola. E ui ai ngau, ngofu aku le whale ia lea o lo ngongo kia la uro kai mangu kawae. Mai au ke le
whaau la vea fuafuanga le malo e iei se kaimi o iluma o ngā maua lea o sau kou o ngai e ngai le vanganga ma le whitalainga. Le laua maka ngofo le mauka o le kawaanga le vanganga keu le se o kuua. Ia le sau nuanga fo ia malai ulu ia e whainga tā o le makua whikalai o le ainga sa kuala. Ia e le ki o lava a whai upo le tunu ia e kala lupelele le malae ma le maoka o le ainga lea. A e kala leo malie le fio o le makaukia. Whapea lea o le a au seu I whangua sau ia se kaimi. A ua lewa lo fia pa iaku le vanganga a ua o lo whaivala ngā ngei. O le selegi lea e wha mau ieri ko o el ko inga. Ka kalangofa ko inga. Ia o le aku le kuku mamao o sau wha mtalanga. Ia lofo le akua maua lo manos. Maua le soifua manuia o le ainga pa ie. Ia ai mai se foi le mamalo le fianga wa kalamai ao. Ia soifua mai manuia le nei aso. Nā lo, ke iloa e le koe siri fo sa mākou kala. Wala mākou whamkalanga pe fuanga mākou whamaluaku le asi kau mwhainga sa kuala, wale kariaku le whaalo alo. Kiri kongu wale wha moe o le a wakele, ngā foi kua lo kako malu. Pele le whai fonga leo lau launga. Hinkale, lau kua malo. Yo ele fai ngofia le malo wa e kala le ngaku ma le ngafingafi o le konga pa ia le ainga sa kuala. Ia leu wha lama le mako koko. Wha pe aku lea, ia sau se kanga ka wha maonge o le vai pese a bakur ki o kusikere lea. Kai. Ia, wha kai wa wha lama foi le mako koko. Alo.